Selamat malam. Selamat datang di Puspem Stadium. Pada partai final di malam hari ini akan saling berhadapan Panser FC melawan Power Boys 01. Panser FC dengan warna kostum biru-biru, membintang pemain Data nomor punggung 20, bertindak sebagai kapten, Alan nomor punggung 10, Man nomor punggung 76, Dragon Ball nomor punggung 88, Monju nomor punggung 55. Dengan pemain cadangan, Ewu nomor punggung 43, Falco nomor punggung 32. Power Boys 01 dengan warna kostum biru kuning, menurunkan pemain Abu nomor punggung 5, Wilko nomor punggung 20, Regan nomor punggung 9, Ayot nomor punggung 13 bertindak sebagai kapten. Yang lain. Iya. Kalau Alah. Ada yang bilang 50 nih, gol. Mau biasa boleh itu. Gas, gas! Ayo! Santai, Man. Jangan tambah lagi. Spring. Iya, maksudnya ini makanya sih. Iya. Tenang aja. Woi. Mana be tenang? Sabar, bisa kaka. Bahaya. Bray, ayo, Bray. Bray bisa. Bray, ayo. Bisa. Bisa tuh. Sudah ya, ta? Lagi, lagi. Lang, lagi, Lang, lagi. Sabar. Ade, ayo, Ade. Sabar, sabar, sabar. Dapat. Nato, Nato, Nato. Lewat. Tahan. Sabar. Enak. Sabar, sabar. Bukan paksa. Habis. Data. Ayo, ayo, Ade. Mana, mana orang? Ya. Belakang, belakang. Yang lewat. Yang arah. Atom siap. Bang. Weh, wasit e. Jatuh. Jatuh. Lari, lari. Wih, apa itu? Wih. dingin. Baik, baik. Baik. Su ada tuh, su ada. Belakang, belakang. Belakang, ganggu dia. Alan, ganggu dia. Ganggu dia. Ganggu bale. Bagus, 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 bagus.